Salam, salam lah pokoknya. Rekam, Bang Del. Hai bro, hari ini kita akan membuat teh es bersama Chef Ibrahim. Ini chefnya. Masa awak saya nak. Aku nyo chef ya. Agak susah Indonesia sudah. Apa dah, Del? Kak, Mak, teh, Kak. Alangkah kamu orang. Teh, Mak. Teh. Mak, teh, Wak. Wak cari teh dulu. Di mana? Chef yang tidak mempunyai, ternyata. Chef yang tidak mempunyai modal. Di sudut ternyata hanya ada timbangan. Kata mau di sini tehnya. Asli, guys. Oh, ini ternyata. Nah, di sudut, ya. Mata saya tidak ada. Di samping sudut, ya, boy. Langkah pertama, ndak parut tu, Jo. Teh, teh, teh. Ko teh, ha? Up, up. Terlalu dekat, Jo. Untuk seteko ukuran menengah, tehnya 10. Aku, ha. 10 hanya nambah limo, eh. Awak samo awak limo. Ciek. Ciek. Tu bara kali urang ko? Bara kali, ah? Bara urang makan ko duo. Tu tadi tu. Duo. Buek sabananyo, Bang. Sia nan dapek, sia nan capat, dia nan dapat. Ha, tu. Oke. Tigo. Tigo. Limo, teman-teman sekalian. Dan ingat, jangan lupa like, comment, and subscribe. Komen, dan subscribe. Bara tu, Jo? Bara tadi tu? Tiga, empat. Siji, loro, telu, papat, limo. Sawah sia, Bang? Oh ya, ciek, duo, tigo, ampek, limo. Balik kampuang asli tu bawa jo. Oke, di ateh ko ka tampek liak. Lain nak takuik kalah saing pacah paruik yo. Tak, kalah saing pacah paruik. Betul. Jo, kita update ke YouTube, Jo. Nganggur lo pacah paruik yo kan. Siko? Apa cara ya? Disangkuikan iko, siko, biar ndak jatuah. Kalau jatuah tu lah nasib. Lah takdir Allah lah, lah takdir Allah, ndak bisa disasalahan aja. Kita terima dengan senang hati. Baa ko jo jatuah taruihnyo, ah. Alah, takdir Allah lah. Takdir Allah tu, ah. La ilaha illallah, mau didik aja. Dikambek salah, Bang. Ah, jatuah lah dia tu, ha. La ilaha illallah. Anak pendek tu dah. Tahan jo, jatuah manja jo. Suram bana, samo jadi ajo. Dan kalau Anda, para penonton, ingin mengetahui lebih lanjut, silahkan tonton lebih lanjut. Oke, mancari gulo gitu lah. Cari gulo. Tadi apo lah, teh? Aku penasaran samo iko. Apakah iko gulo? Oh, indak. Lah tadi aku tapuang. Katakan tidak, katakan tidak. Oke. Batanyo ka Big Boss baliak. Big Boss. Mak Bu. Ayo, guys. Mak Gulo. Di ma gulo, Kak? Kok bisa YouTube, ah? Masa? Di ma gulo, Kak? Gulo di ma, Mak? Nenek saudara terkenal, Nek. Di meja. Ayo, ayo, kasih mau di atas meja. Di atas meja. Di atas meja. Di atas meja ko hanya ada dulang. Ternyata nenek kita salah. Kita cari meja yang lain. Manjadi berani. Ini gulo. Nah, ko gulo. Nak nampak gulo, tadi guys, meja untuk mencubai aslinya, mari kita coba sedikit dulu. Bol, cubo dulu. Siko, siko, Jo. Ah, tangan ajo lah. Gak samuik stek ah. Sebagai tando manih, ah, bukti ado samuik, guys. Cek ado samuik, ah. Tandonyo manih. Ah, samuik. Nampak samuik dah. Ha, bisa jalan, cek. Yo. Cubo, Jo. Ni gulo. Asli, masih ori. Asin. Asli. Asin asli. Manih. Manih. Ha, jaleh, Jo. Tap, cek siko, Jo. Apo caronyo? Oh, tangan ajo malampok, ah. Sabar lo. Kita tuangkan. Kito agak-agak-i. Kan tahu agak-agak-i, kiro-kiroan. Bak kecek amak-amak dulu. Cek duo, tigo, ampek, limo, bara tu? 10, eh. Pas ado lah, ha, tu. Banyak lah tu, Jo? Pas mawak lah cukuik lah. Cukuik nak? Kok asa banyak? Eh, salah. Eh, dah iko doh. Lah, kelamaan. Ko, Jo. Kelamaan mambujang. Hop. Kito latak tampek liak. Langkah kaduo jo, ko di padian tabukak. Langkah kaduo lah banyak, Bang, langkah tadi jalan, langkah kaduo tu lah. Kito ambiak aia angek, ambiak aia pabuih angek, Bang. Tanyo ka bos lu. Ko namonyo pabuih aia angek terbaru, nang kini ko. Cek lah keluaran 2025. 2025. Masukkan air, air. Basuah dulu. Air suci. Air barasiah. Yo, bukan air putih lah, air suci atau air barasiah lah. Suci lagi mensucikan. Banyak lah ko, Jo? Banyak lah, nah. Banyak lah. Ni dah kayak jadian es. Ado yang dalam termos. Bang, airnyo ado dalam termos. Dah cek ko dah buih, Jo. Ni kan masuk ni dingin, Jo. Jadi untuk pamacah se. Untuk pamacah se, yo, Bang? Ndak bisa siko, di siko kito masak tu, Jo. Baa kok ndak bisa? Caliak. Nah, ndak bisa tangguang doh, nan cek lai. Oh, ndak bisa doh. Siko. Akan ndak bisa, Bang? Wah, ah, tu ah. Oh, tu. Oke lah, ngerti ya. Bisa awak jadi chef dah, Bang, dah. Baa caro ko, Jo? Baa tangguang? Ya, mau urang nonton video, Bang. Chef dia panjang ah. Bo, nak, Jo, ndak? Ndak. 6 minit, ah. Nyo 10 minit sudah, Jo. Kito letak sementara di siko, Jo. Masuk, Jo. Sementara kita letakkan di sini. Jangan sampai tapijak. Jangan sampai tapijak. Dan selanjutnya langkah-langkah menyediakan kompor. Harus hati-hati. Pertama, awak baco doa. Doa, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, itu, ah. Bismillahi. Jangan remehkan kata bismillah. Bismillahillazi a'udzu bikalimatillah. Tidak, Jo? Siap. Sulap. Nyata. Pastikan api iduik. Lah iduik kan? Ah. Sip. Jangan sampai Anda menunggu api tidak iduik. Hidup Anda akan sia-sia. Kok ndak buliah ditinggal, no? Ditunggu sampai nyo manggalagak. Kito japuik teko kito tadi. Tapi ndak buliah tinggal, no, Bang. Let's go. Ndak buliah tinggal, no, Bang. Tunggu situ. Tu awak nunggu. Baiklah, sambil menunggu Bang Ip maambil teko, marilah kita. Ojo. Ah, capek. Terlalu capek, Bang, mah. Baca Quran, Jo. Baca Quran. Suara nak merdu dah, Bang. Doa doh. Tampang ni izin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. Ah, tu, Jo. Untuk lebih lanjutnya, mari kita hayalkan bersama-sama. Saya baca Quran. Thank you. Sadaqallahul azim, Jo, Jo. Lah 10 minit, Jo. Kok lai marekam, Jo, ko? Oh. Lai. Tu ndak jadi. Mungkin angek, iya. Ado waktu jeda, Bang? Tak usah dijeda. Jeda beko kan, tara, siap. Nah, kan mantap gitu. Tak usah lah, langsung sajo lah, tak usah dijeda. Kau ndak picayo pemirsa ko. Kurang buek ko mah, cek. Iya. Kan asli urang Minang, be. Jo, ko kalau batanyo jo silsilah ko niniak muyang ko sampai ka Arab Saudi. Adam alaihissalam. Pasti, ajo. Pasti. Tapi baru beda, Jo. Karena beda bumi, beda bibit, beda ladang. Lah, angek kito, Jo. Ah, pacik dah, Bang. Eh, Jo, jatuah ko, Jo. Masak apo ko? Masak apo ko? Lah, ngalagak alun lai. Alun lai, saketek lai. Manga lai, Jo. Sambia manunggu aia ko manggalagak. Basalat kito sabanta lu. Ajo tadi nak sasak madu, nak? Ndak. Ndak. Ndak basalat sabanta lu, Bang. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabb shalli alaihi wasallim. Lah tarang bunyi, eh? Pemirsa, caliak pemirsa. Ko paruik sabananyo gadang ko, caliak jo. Cuman dek karano akan masuk TV. Ah, bia keren nonton, eh. Itu adalah editan. Paham kan? Ko angok batahan dari tadi ko mah. Kos dia. Ah. Ah, bah. Tak, Bang. Awak sabananyo ko dak asli ke muko ko doh. Cuman asli. Ko masuk ka YouTube ko, Jo? Iyo. Iyo. Ya, Bang. Terkenal sekarang. Sebenarnya saya adalah saudara Gus Asmi. Cuman Gus Asmi tidak mengakuinya. Pede na jo mah. Pede jo. Tak picayo. Gus Asmi tu dulu. Dari kakak sanak ibu. Iyo. Baadik kakak sanak ibu. Cuman kejadian waktu tu ado perampokan, saya diculik lalu ditelantarkan. Jo. Yang tidak dipedulikan. Jo. Ba update ka YouTube, Jo. Ndak ada. Itu cuman bagarah-garah sajo. Tapi, Jo, bercanda. Bercanda. Ah, minta maaf ka Gus Asmi lo, Jo. Oh, saya minta maaf sebesar-besarnya kepada Gus Asmi. Ya, itu bagarah tadi. Bercanda. Karena kita berada ada di WIB. Waktu Indonesia WIB. Bercanda. Dengan pembawa acara Cak Ibrahim. Cak Ibrahim. Dan saya Cak Pudin. Cak Pudin. Jadi aja lah, galagak aja. Walah, asli. Lanjut aja kita matikan ai. Lo lah full galagak ko. Matikan aja. Sip. Kalau kito langsung, takalenjek kito, kito pakai ko, pak alehnyo lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ko, langkah pertamo ko, mulai mambaduang. Hati-hati, saudara-saudari dunsanak kito yang ado di rumah. Ko dilakukan oleh orang yang profesional ya. Bukan oleh orang yang amatiran agar tidak. Mana dia dah? Is, mantap. Banyak nak yang lah. Lamo masak. Hah? Ini nak habis es ya, es ketek. Tapi tambah jadi dingin, weh. Gapuang lah, nak. Pandai. Ambil sendok sajo. Kecik jo, sampai ambil sendok. Sampai dah. Ambil aja. Mana gara-garanya, Bang? Sendok jo. Sebentar, mari kita ambil sendok. Ah, tu. Bahaso Minang tok salah. Sendok apa, Bang? Sendok biasa. Sendok biasa. Tada, sendok. Siko jo. Jatuah ciek tadi. Wah, dikapek sado, eh. Agar lebih murah dan lebih simpel, mari kita kabek saketek. Nah. Dikabek. Ado guntiang jo? Tosah aja nak. Apa guntiang, Bang? Kurang rancak guntiang. Rancak guntiang. Takah ko, kalau belajar pramuka ko gunonyo ko. Mangabek ko. Ko mangabek paling sulik ko, Jo. Indah chef yang paling profesional. Bang pernah ka pramuka, nak? Pernah. Nah, cuma ko Bang padiah ngabek. Cubo awak ngabek tadi. Bisa tu lah. So, Jo, yo, langsung kito pandai-pandai dulu. Dan ingat, pandai-pandai tu bahaso ma tu, Jo? Langsung masuk, ah. Masuk. Jo. Ah, masuk Piaman, ah. Satu, dua, tiga, masuk. Wah. Dikacau. Kacau stek tu. Kacau stek tu. Oke, Jo. Ah, apa? Balasok, Jo. Asli nyato angek ah. Ko dek karano bailmu, ko talok dek makcik lo. Kasih aja, Bang. Hah? Ajo, Ajo talok makcik, abang lo. Oh. Ajo kadang sudahi ajo. Lakek ajo. Ai, sudah, Wak. Apa malakek, eh? Kenapa tu, Bang? Buat kopi. Oh, artis. Kopi? Eh, teh, salah. Oh. Kopi, Bang. Teh. Eh, teh, Bang. Yuk. Mangan lah, Jo. Langkah selanjutnya. Tutuik. Mana tutuik? Tapi masuk air dingin lah. Tutuik lo. Jadi, kita tunggu berapa menit? Tambah air dingin. Nah, tu. Lo, Jo. Tambah kalau setengah. Mari kita ikuti. Yo. Angin lamak, Bang. Air dingin ko, Jo. Air dingin biasa. Bagus, Bang. Tiga tu es lah. Kenapa tu, Bang? Kita pastikan dulu ado ndak batu es. Kalau tidak, mari kita beli. Oh, banyak. Oh, beli tutuik jo. Kan ado endorse sebarang. Oh, batu es jo. Ko sia mancatuih tadi ko? Kakak. Kepalanya kok tak kelampau. Eh, abang tu YouTube? Yo. Abang lelok lah. Di mana? Tenang, bisa disensor. Disensor agak. Di muko-muko sensor. Jabatan. Eh, nampak merek tadi tu? Nampak merek tadi tu? Kau dah iklan aja ya? Nampak merek kau aja. Iklan setiap bang supaya makin laku je aku. Kita dah ada lagi pitihan ni dah. Iklan eh. Pas iklan saja lah kerja. Kerja, kerja. Disensor, Ustaz. Abang elok lah, Bang. Di mana? Iya, Bang, duto. Baa duto, ah. Baa jujur, Bang, ni, kah? Ini kita masukkan ke dalam. Malu mah dia tu. Yo, deh, kau seserak deh kau. Kareh bilo. Siapa? Siapa? Kini hari apa, Bang? Banyak 20 sekarang. Kini hari apa, Bang? Ini hari Jamaik. Eh, hari ni jo. Kamih, Kamih. Hari Jumat. Oh, baa buka kau, Jo? Mari kita tunggu seminggu lagi baru bisa dibuka. Bagarah jo. Takah tu mah buka tu. Pakai pisau, Bang. Susu jo. Pakai pisau bisa, Bang. Cuci kalau jo. Ah, ndak bisa lamo jo. Nah, baca. Abang. Lah berpengalaman, Bang, eh. Pasti oso. Ndak. Ini tangan higienis. Higienis bersih. Bersih. Sudah pakai hand sanitizer, patang cak lai. Ya, ya, aja. Banyak, apa ni, like-like, eh. Dicicipi dulu. Cubo setek dulu. Ko barasiah sendok ko. Ah, siko. Ha. Gaya Indo. Gaya Indo sisuak. Cubo awak, Bang. Mari kita cicipi. Siko, ha. Ko tangan badaki juo ko. Eh, dah Rena masuk TV mah. Bah. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Cia. Makin laku je Odading ah. Siapa nama? Masuk dalam kulkas jo. Oh. Mari kita tunggu berapa menit. Angin enak. Aduh. Angin yang belum. Mas tinggi teko tu. Ah, aku nyo. Eh, aku. Angin yang belum. Biasa tu, Bang. Ah, tu. Terjadi itu, apa namanya itu, dalam pelajaran IPA, eh. Apa lo, eh? Pelajaran IPA. Iya. Apa tu? Isi ya. Aman, aman, aman. Oh. Angek dekat kaset dulu, ah. Angek tu, mah. Eh, set dulu, Kak. Indak angek. Angek apa? Angek dekat. Angek. Lancik mah dia angek. Tapi masuk. Sensor. Kata tadi disensor. Itu sebut lah. Ah, disensor, Kak. Oke, Jo. Hasilnyo bisuak sore. Oke lah, Jo. Jangan lupa like, comment, and subscribe YouTuber Mak Dang Ibrahim Jambak, Jo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya pembawa acara, Cak Pudin. Thank you.